11 ҫул юратнӑ кураканпа пӗрле. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Ен наци телекуравӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Талӑкӗпе ӗҫлекен информаци хатӗрӗ кунсеренех республикӑра тата унӑн тулашӗнче пурӑнакансене кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе паллаштарать, пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тӳрӗ эфирта кӑтартать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 11 ҫул каялла пӗрремӗш хутчен куракан умне тухнӑ. Ҫак пулӑм уйрӑмах ял-хулара пурӑнакансене савӑнтарнӑ. Талӑкӗпех ӗҫлекен, чӑвашла тата вырӑсла кӑларӑмсемпе паллаштаракан пуян телеканала вӗсем чылай кӗтнӗ. Халӗ вара наци телевиденийӗ вӑхӑтпа пӗр тан утма тӑрӑшать. Пултаруллӑ, хастар журналистсем, операторсем, режиссерсем яланах аталанма тата ҫӗннине шырама хатӗр. Телевиденире тӑватӑ ҫул ӗҫлетӗп. Монтаж тӑватӑп. Питӗ интереслӗ ӗҫ. Яваплӑх нумай, чи илемлӗ кадрсене, чи лайӑх кадрсене пӗтӗмпех пӑхса тухсан, суйласа лартмалла, сюжет пуҫтармалла, программӑсем уҫтармалла. Хыпарсем, ача-пӑчапа ҫамрӑксем, аслӑ ӑру ҫыннисем валли хатӗрлекен кӑларӑмсем, концертсемпе саламсем, тӳрӗ эфирсем. Хӗвел паллиллӗ канал кашни телекуракана хӑйӗн ӑшшине парнелеме тӑрӑшать. Туслӑхпа, пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлени йывӑрлӑхсене хыҫа хӑварса пысӑк ҫитӗнӳсем тума май парать. Кӑҫал командировкӑра питӗ нумай пулнӑ хама илес пулсан. Чӗмпӗр хулине тухса карӑмӑр пӗр эрнекун, ирхи 20 тухса карӑмӑр. Уже виҫҫӗре эпир ирхи виҫ сехетре тӑнӑ, тӑват сехетре эпир ҫула тухнӑ. Каялла килтӗмӗр каҫхи вун сехетре. Темле саманта пулса иртнӗ паллах. Ҫумӑр-и, ҫил-тӑман-и, хӗвел пӑхать-и, эпир яланах ҫул ҫинче. Эпир ҫак хыпарсене оперативлӑ майпа ҫитерни вӑл маншӑн савӑнӑҫ кӳрет. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ малашне те куракансен чи шанчӑклӑ юлташӗ пулӗ. Вӑл ачасене те, аслисене те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.